Omo, I just dey pass this morning, now I see this video. I say make I carry am come show una. You see this kind of deliverance wey this pastor dey do give this woman, and na married woman na him be this so. Na him pastor dey do this kind of deliverance for. Una dey see am. I know say most of una no go gree watch this video, but I beg you make you watch this video to the end. You go thank me, because there is a lot of things wey I wan expose for the inside this video. Just watch, take your time, watch this video to the end and share this video. I know say as e be say na me post am, most of una no go like to watch am, most of una no go like to like and comment. But try make you share this video so that you go help some people wey be say dem still dey blindfolded to open their eye. Even if you no wan watch am to the end, share am make some people wey be say dem dey blindfolded, make dem see this video and help them. Share the video to help some people. For those of una wey be say morning, afternoon, night, una dey for pastor house, make una come watch this video. I don't know whether na only Africa na im this God come for, na im dey bring this God for. When e be say the pastors dem don dey use the name of God, dey do so many kind things dem. Una see the kind deliverance wey this man of God dey do for this married woman so. And this one na person wey leave husband for house, leave children for house. Na him dey do this kind deliverance. Woman go leave him husband for house, e no go call am daddy. Children go leave their papa for house, they no go call am daddy. They go go dey call pastor wey e dey for church, na him they go go dey call daddy. Daddy, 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 na so e dey take happen. E dey do deliverance, this one dey confess wetin I no understand. Wetin this woman dey confess o? Wetin this woman dey confess o? Shey this one na deliverance abi na body massage? If your body dey pain you, for example, say you wan do body massage, na for pastor house you go go do am. You no know where they dey do body massage. You no know where wetin they dey call am, spa dey, to go do your body massage for there. Na pastor na him come dey do body massage. See as pastor wey e call himself man of God dey press press person wife anyhow. Na wetin remain for, see as e wan use wrap this thing tie the woman finish finish him life. Wetin remain for the man of God now so na say make e tell the cameraman make comot for there. Na wetin remain for am. My brother so, my sister so, open your eye. All this fake miracle wey this fake men of God dey do, e don too much for una. Open your eye, open your eye. See wetin man of God dey do. See am. See where e dey put him hand. See wetin man of God dey do with person wife. All in the name of prophecy, all in the name of deliverance. How this kind deliverance wan take work? Which kind deliverance be this one? I don dey tell una before you carry yourself, carry your family entrust for any pastor hand, make you first of all make investigation well, know the kind of person wey that man of God be. No be everything wey they tell you for church na you must believe. Many of them are fake. This one so call himself bishop. This one so call himself bishop, abi na pastor. Now tell me the kind prayer wey be this one. This one, shey na kpekus prayer we go call this one now? So abi na wetin? And this kind thing na nothing wey fit carry this woman go this kind place like this now, wey make dem dey do this kind kpekus massage, abi na kpekus wetin for am? See am, see am, see am, see am. See am, e put him hand o. E put him hand from this side. E wan still put him hand for the other side. Nothing wey God dey do this kind deliverance. If no be say na pikin na him the woman dey find so. You no born, you never born, you dey go from one place to another to find pikin. Is that the only solution? They go use you do yeye. As dem dey use this one do yeye so. No place where you dey to your prayer where God no go answer you. God is everywhere to answer. See am, cameraman don turn camera comot so that make we no see wetin e dey do. Abeg, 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 make sure you watch this video to the end. Make you for see wetin me I dey complain give. No be say I dey complain, I dey show you. And make sure say you follow this my page. And make sure say you subscribe to this channel so that you go see my next video. Subscribe to my channel, follow my channel so that you go fit dey see my video dem. Share this video so that e go get to other people dem. Share this video so that e go get to other people dem wey need to see am. Because a lot of things don dey happen for this life so wey we dey. So many people don dey go astray, all in the name of pastor. Which kind deliverance be this one? Which kind deliverance be this kind of deliverance? Wetin dem go call the name of this deliverance? You wey dey watch this video, tell us wetin you think about this deliverance. Tell us wetin you think about this video for comment section. E good? If your wife go do this kind deliverance, come back house, wetin go be your reaction? Wetin you go do? Comment below.